АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, хастам бу АллахӀана. Шуна ма-гарра, марха даьстинчул тӀаьхьа цхьана 15 минотехь Ӏийр ду, Дала мукъалахь. ХӀокху нахана шуна ма-гарра, марха дастийта некъаца болчу нахана туьканахь совца хан ца хуьлу. Цундела, бисмиллахӀ, сагӀа доккхуш къахьоьгу Даймохк фонда. Дела реза хуьлийла шуна. Амин, Дела реза. ТӀаккха, шуна ма-гарра, вай хьалакхуьуш долу чкъор цхьанне кепара гӀо-гӀам лелош дац, дӀабаханчу нахах тера дац. АлхьамдулиллахӀ, мел жимниг кхиъна вовшах верг, берриге а шуна ма-гарра къахьоьгуш бу Делан некъахь. Шайн долуш долу хи дерг, фийниг шерг, тӀаккха тӀехь салаваташ дахкаш, счётчик шерг йоьуш. Дела реза хуьлийла кхарна массарна, Дала диканца бекхам бойла.